Ini nggak bisa hidup karena dia masuk gigi. Kita engkol berulang-ulang pun dia akan langsung berputar. Nah, jadi solusinya ini ada pada dalam sini. Ini kunci berapa? Kunci 8. Ini merek Firman, merek lama. Jadi kita akan lihat di dalamnya. Nah, ini tadi udah patah. Jadi kita harus beli satu set. Jadi kita mainkan, ambil pernya aja, nanti kita akan masukkan ke sini. Jadi kita udah beli. Nah, ini kita akan pasang, ambil pernya aja. Kalau bisa kita ganti. Nah, ini posisinya gini.
Lang nga. Timay. Timay lang nga. Nurse. Oh, kaya mati ban oli sa dahin. Kundi ko lang.
Pertengguan HP na Pak. Oke.